Azul fell-awen, ansuf yis-wen. Ihi ass-a ad neɛreḍ ad d-nesseɣti akayad n le BEM n tmaziɣt n useggas-agi 2026. D akayad ferḥen akk yis-s inelmaden, cerhen, u nessaram ad d-awin akk le BEM-nsen, iban i kra wi ɛetben. Ihi, yella uḍris, llan iseqsiyen, d wiya akk i d iseqsiyen yellan ara naf deg uḍris, ad d-nerr fell-asen. D acu kan, nekkni uqbel ad nruḥ ad nɣer aḍris, u yewwi-d tazwara ad nezwir deg iseqsiyen, axaṭer s iseqsiyen-agi i zemren ad ɣ-d-fken tikti ɣef wacu yettmeslay uḍris. Iseqsiyen n tigzi n tirawt, aseqsi amezwaru iqqar-d: d acu i yessuli Yidir? Ma d aseqsi wis sin: ayɣer yeɣza Yidir lbir? Wis tlata: yufa Yidir aman neɣ ala? Ma d aseqsi wis rebɛa: anwa iḥeṣlen daxel n lbir? Ma d aseqsi wis xemsa: acḥal n wussan yeḥṣel daxel n wanu? Ṭṭafar-it-id useqsi wis setta: anwa i d-yessulin Yidir seg wanu? Ma d wis sebɛa: acu-t wanaw n uḍris? D wid iseqsiyen n tigzi n tirawt, uma neɛreḍ ad d-nefk akka tikti s umata ɣef wacu yettmeslay uḍris-agi ɛla ḥsab iseqsiyen-agi. Yella Yidir d awadem agejdan, ssin akkin yebɣa ad iɣez lbir, mi yeɣza lbir, yella wi ḥeṣlen deg-s. U taggara, ssulin-tt-id, anwa t-id-yessulin ur neẓri ara. Wagi d tikti s umata ɣef wacu yettmeslay uḍris. Ma d ayen yeɛnan iseqsiyen iferdisen n tutlayt, aseqsi wis tmanya yeqqar-d: af-d seg uḍris aknaw n wawal ajdid. Ma d aseqsi wis tesɛa, yeqqar-d: fren neɣ xtir yiwet n tririt iwatan, ad d-nini d acu-tt tefyirt-agi: argaz yerfed iman-is. Tafyirt-agi d tafyirt taddayt tumyigt, neɣ d tafyirt taḥerfit tumyigt, neɣ d tafyirt tuddist tumyigt. Nniɣ-d ad nefren yiwet n tririt iṣeḥḥan akken ad d-nini d acu-tt tefyirt-agi. Ma d aseqsi aneggaru yeqqar-d: yeḍmeɛ ahat ad yaf aman deg-s. Bdu tafyirt akkagi, ad tt-nebdu s umqim udmawan ilelli kunwi. Ihi, d wiya i d iseqsiyen, yella usenfali s tira, ad nuɣal akka deg mi ara d-nɣer aḍris, slet-aɣ-d u ṭṭfret-aɣ-d i tɣuri n uḍris. Wagi d aḍris s tutlayt n teqbaylit, azwel-is Tadyant Yidir. Yidir tura yessuli axxam-is ajdid s lebni, akken ad yekkes ugur n waman, iɣez deg ufrag-is lbir akked rebɛa warrac n taddart-is, maca ur ufin ara aman. Argaz kfan-as yedrimen i d-ihegga i lbir-nni, yenna-yasen ad ḥebsen taɣuzi, kra n wussan ad asen-d-yessiwel ad d-uɣalen ɣur-s. Yidir, yal ass ijebbu ɣer lbir, yeḍmeɛ ahat ad yaf aman deg-s. Yiwet n tikkelt, yuɣal-d seg lxedma qbala ɣer wexxam-is amaynut. Yejba ɣer wanu-nni, iwala amzun d aman yettecruruqen deg lqaɛ-is. Yidir, seg lferḥ, mebla ma yezwar kra n leɛqel, imi amrar mazal-it icudd din, iṣubb ɣer daxel-is ad iẓer ma d tidet llan waman neɣ ala. Aṣubbu yeshel fell-as, maca alluy mačči akken i yenwa, yewɛer aṭas. Yewwet, yewwet, ad d-yali, ur yezmir ara. Argaz isuɣ, isuɣ, ulac win i s-d-yeslan. Yeqqim daxel n wanu-nni semmus n wussan, yessalqaf seg laẓ akked fad. Ameddakel-is Saɛid, imi ur d-iban ara Yidir, yekcem-it unezgum, yebda yesseqsay fell-as. Taggara maḍi iɛedda ɣer wexxam-nni, imi tawwurt n berra teɣleq. Yessawal, yessawal, ulac. Yuli ɣef ṣṣur, yezzi-d ufrag, yejba ɣer wanu-nni, iwala ameddakel-is yeḥṣel din. Yeffeɣ-d am win iteddun ad t-yečč yizem, yessawel i kra n warrac. Wi d-yemlal d imezwura, uzzlen, mɛawanen-d, ssulin-tt-id syin. Ufan-t gar tudert d lmut. Bubben-t-id, ssawḍen-t-id ɣer wexxam-is. Yezzi-d ssuq, argaz yerfed-d iman-is. Tɛedda twaɣit-nni, yuɣal ɣer leqdic-is akken yella zik. Aḍris-agi yura-t Sliman Zamuc, yettwakkes-d seg udlis Agellid akk d yinfuten yelhan. Yeffeɣ-d ɣer tiẓrigin HCA, llan deg Lezzayer, 2007, ma d asebter 73 d 74. D wagi i d aḍris, u ma nmuqel kan iseqsiyen-nni ɣef wacu i d-nenna akken, d ayen akken i nefhem deg iseqsiyen, yerna-yaɣ-d akka cwiṭ n tikti ɣef wacu yettmeslay uḍris-agi, d acu d tikti tamatut ɣef wacu i d-nekkes akken tazwara, d tin i yellan deg uḍris-agi. Ḍefret-aɣ-d, ad nkemmel ad d-nerr ɣef iseqsiyen. Tura ad nruḥ ad d-nerr ɣef iseqsiyen n tigzi n uḍris d yiferdisen n tutlayt. Aseqsi amezwaru, qqar-d, d acu i d-yessuli Yidir? Yidir yessuli-d axxam-is ajdid, akken i yella deg uḍris dayi. Aseqsi wis sin, akken yella daɣen deg uḍris, Yidir yeɣza lbir akken ad yekkes ugur n waman. Asmi yessuli axxam-is ajdid, yesɛa ugur nniḍen, d acu-t? Lixṣaṣ n waman i yesɛa. Aseqsi wis kraḍ, iqqar-d Yidir yufa aman neɣ xaṭi, d ayen d-nini ala. Yidir ur yufi ara aman, akken i tettwalim tiririt deg uḍris. Ma d wis ukuẓ, tiririt-ines, win iḥeṣlen daxel lbir d Yidir. Akken yella daɣen deg useqsi wis semmus, nniɣ-d yeqqim azal n xemsa wussan Yidir deg lbir yeḥṣel, attan tiririt akken i tettwalim, d tiririt yellan deg uḍris. Ma d wis sḍis, anwa i t-id-iselken? Tiririt d ameddakel-is Saɛid i d-iselken Yidir, akken tella tririt dayi deg uḍris. Aseqsi wis sa, anaw n uḍris d ullis acku yettales-d. Ma d wis ṭam, aknaw n wawal ajdid, neqqar-it yakan d amaynut. Uqbel aneggaru aseqsi, argaz irfed iman-is, tafyirt-agi d taḥerfit tumyigt, tesɛa ismaden deg-s amyag, tafyirt d taḥerfit tumyigt. Ma d aseqsi wis aneggaru, kunwi tḍefrem ad tafem aman. Ma d ayen yeɛnan afares s tira qqaren wat zik, ameyyez uqbel aneggez, Yidir iṣubb ɣer lbir mebla ixemmem ɣef walu, yeḥṣel qrib yemmut din. Tura dayi kečč neɣ kemm yiwen wass teddmeḍ kra mebla ma tmeyyzeḍ, yewwi-d ayen n diri, maca win i kem-iɛawnen neɣ i k-iɛawnen ad tefruḍ ugur. Dagi ad naru aḍris ideg ara d-nemmeslay ɣef melmi d wanda teḍra, acu yeḍran, anwa i kem-iɛawnen, amek tefra. Annect-a akk d aḍris ad t-id-naru d afares s tira, yesɛa tmanya tenqiḍin, d tagi d tiririt ara d-nefk ɣef waya. Asenfali s tira, deg tazwara, deg uḍris-nneɣ, aḍris ad yili deg-s iban azwel tseddarin am uḍris i d-ittwanefken yakan deg ukayad-agi. Nniɣ-d tiseddarin ad binent. Kraḍ n tegnatin tigi ur ilaq ara ad rewlent i unelmad. Tagnit tamezwarut, wagi d amedya kan, d acu nezmer ad d-nebder akka deg-s? Akud d wadeg n tedyant. Ilaq ad d-nesbeyyen amkan, ad d-nesbeyyen ayweq i teḍra. Nesɛa tadyant tis snat, dagi ara d-lalen wuguren, tidyanin daɣenni ad ttemḍfarent ta ɣef tayeḍ ar taggara. Ma d tagnit tis kraḍ, dagi, mi yefra wugur-nni, d taggara akk n tedyanin-nni, d anwa daɣenni i yezmer, amek i nezmer ad nfak aḍris-nneɣ? Dagi nniɣ-d ad nexdem aḍris ullis ideg ara d-nales yiwet n tedyant, nenna-d teḍra-yaɣ neɣ ad tt-id-nessugen. Ɣur-s daɣen ad d-nernu aseggez, tira. Tanemmirt i kunwi d-iqqimen almi d tura. Nessaram i yinelmaden, akken i t-id-nniɣ izgelli, ladɣa widak iɛetben, ad t-id-awin akken yelha. D ayen ad ten-isferḥen, iban ad isferḥ akk imawlan-nsen d iselmaden-nsen. Neǧǧa-yawen talwit, ar tufat.